abo ni abanyagihugu bo muri komine ntihangwa zone igihusha ni mu gisagara Bujumbura, aho bavuga ko bafite ikibazo cyo kwiyunguruza kuko baba amabisi aho bita mu gisandema nk'uko uyu munyagihugu abivuga tugasaba yuko na leta bishobotse batuzanira parikingi nga y'amabisi hashya ikintu kurya mu myagihugu mu buzima bwiwe kandi uyu mukinnyi arabuka ko icyo kibazo yihariye kuko bigoye no gushikariza umuntu kwa muganga kukubura ikibunguru nk'abantu babino ruguru mu bice bya ruguru bategera i kaburimbi dufise ikibazo cy'amabisi amabisi kugira ngo ushobore kujya muri vire umanuka epfo ku ikaburimbi utwaye umuntu kwa muganga utegerezwa kurondera ikikunguruza kikagushyitsa mu gasenyi hanyuma ugafata bisi saba leta ko yo dufasha kubera amabara barayabonetse nk'iyo ry'amatafari urabona ko riri mu ipave busaba amabisi akaduga haruguru gatoya agatora abantu amabisi akatira ku isoko yo mu gasenyi